Kazig du, skrivet gant John Marek. Aet eo Kazig du kuit. Baoe diriaou n'eo bet gwelet gant den. Mankout 'ra din. Glac'haret on. Tost d'ur sunvezh zo paseet dija. Kazig du a blij dezhañ krapat e pep lec'h. Met dañjerus e c'hell bezañ. Ha n'int gollet eo ar c'hoajoù? Ha gloazet eo bet? Gant piv? Gant per? Matrehe eo bet friket gant ar c'harr-tan. Penaos en em gavo gant Dolly, tra ken. O welout pegont trist a oan n'oa kinniget mammig din oc'h azal, kazi gwenn e anv. Ha me laouen-bras ken moutik a oa. Failhet e oamp o reiñ an anv-se dezhañ avat, rak kazi gwenn ne oa ket ur paotr. Un nebeud michoù war-lerc'h oa ganet kazi gris, ar memes daoulagad ha kazi du 'noa. Plij a ra din soñjal eo kazi du e dad. E mod-se emañ ganeomp c'hoazh.